Gusta bo bisti, nechi, bunita, kla pa Pasco. Mi ta wak renchi pa ta kasá. Ah, mi kier a wak si mi por a pone, mi por a pone bo numero di telefon aki den pa mi, pero lubida. Masha danki, masha danki. Otro biaha. Kina mi ta haci un otro, bo ta kasá. Ba pa bon. Mi ta Darryl Maxwell. Mi sta orguyoso ku nos por a tuma parti awe di e proyekto bunita aki pa Dimas, kaminda nos a logra inová e fluho di pago. Hendenan por paga kinan mes riba un kiosk, which ta skapa hopi tempu den e proseso. Danki Pachi. Pa entrevista si un rato aki mi ke bisa mi nomber, fam y e funcion. Paso tin hopi hende ken su sa ken bo ta ayfo. Mi nomber ta Kathy Ruiz Paskel, mi ta directora di Dimas. Wel, awe nos a lansa dos proyecto innovativo na Dimas. E prome ta cu un kiosco self-service unda cu e cliente por bin Dimas y haci pago pa e productonan cu e ta haya di Dimas, cual el a haya un payment order p'ele. I esei ta hasi posibel ku e na momento ku e pag'ele, sea ku karchi debito òf karchi krédito, ku e ta haya di biaha ku su proseso ta kuminsá kana sin ku e tin ku warda riba un kontesta si ku e pago a pasa pa Dimas i nos ta mira esei komo un milestone i dentro di poko nos lo lansa tambe e app mes ku bo lo por hasi pagonan for di kas. Biba mep, sete. E ta mehorá e servisio. Na final di dia Dimas ta brinda servisio na nan klientenan i atrabes di e sistema aki E servisio lo mehorá. Den un nutshell esei e ta, un mihó servisio, nos ta baha e lista di espera pa e personanan mirando ku e pago ta bai wòrdu registrá mesora i e chèns ku erornan ta wòrdu komití ta práktikamente bira nihil pasobra awor aki tur kos ta digitalisá i e no ta wòrdu kontrolá manualmente mas. E di dos proyekto ku nos a lansa awe ta un nos lokual ku nos yama un validation app. Pakiko? Primeramente ora nos a kuminsá desaroy'é nos a pensa riba nos partnernan di hustisia ora nan ta hasi kontrol pa wak si e hendenan permiso ta na òrdu. Pero nos a wak ku tin un nesesidat mas grandi unda ku bankonan pero tin biaha kendenan ku ta hür kas òf otro hendenan ku ta presta servisio kier wak si un dokumento di Dimas ta bálido. I ora nan por medio di e validation app bo bo por validá si e permiso ku nan ta presentá bo ta uno bon. I e ora nan huntu ku e kliente e tin ku duna bo e pincode kual ta bálido pa 30 minüt. I e ora nan sea si e sali un vink e ora bo sa ku ta bo ta por kontrolá ku ta e persona mes bo tin bo dilanti i si e sali un krus e nan si tin un problema. Esei ke men ke tin algo. Fout. Algo, algo, algo ilegal of algo. Sí, algo, algo por ta falsifica hasta. E ora bo tin cu meld na nos y nos lo haci onderzoek. E ta un proyecto no cu cu a tuma su tempo pero end of day nos a logra deliver algo basta unique pa Aruba. Dus hopi orguyoso di esaki y ta desea Dimas hopi exito. Si un fase mas ku nos ta trahando riba dje ku ta parti di e gateway online. Dus esei ta bai hasi mas inovativo ainda i mas fásil pa e pa e klientenan di Dimas i spar mas tempu ainda.